Ala boi dope hita marpungu di bagas ni halak abang dison. Ima na manorushon arisanta, arisan di Toar Ringo, wilayah Cimahi Padalarang. Jadi, mauliate do tadok, boi dope hita ro tu bagas ni bagas dison. Ala patuduhon hahorong na sian Tuhanta do hita, menda boi hita tong tu bagas on ate. Jadi, songon na biasa, na laho manarik bulan na ro ma. Bulan na ro. Puasa, puasa, puasa dope isi. Puasa dope itu tanggal 2 itu, tanggal 4. Menjelang Lebaran. Wah, di bagas nami, Bang Muse. Bulan. Oh, bulan, oh, bulan, oh, tanggal 2 i. Tanggal 2 kan? Tanggal 2 kayaknya. Tanggal 2, tanggal 2. Berarti puasa dope. Iya, biar nyaman. Iya, biar nyaman. Belum, belum Lebaran. Belum. Oke. Pengaruh, ih. Iya, iya, katanya. Iya, mulai kalau pertama itu. Jadi, dos ma rohanta ate, diponcong ma bulan na ro ate. Poncong. Jadi, songon na biasa, le. Ini pe biasa, Bu. Horas ma di hita sude. Horas. Tarlumobi di hamu hulahula nami, Pintobrami, Pariban, sude ma hita holong ni punguan. Jadi tarlumobi di hamu keluarga Malau dison. Las do roha ni punguan mandapothon hamu. Tarlumobi ma i sude angka disepakati ala mardomu ma i tu angka na hombar naung tarencanahon. Jadi songon na biasa uang arisan. Jadi ate ito. Songon on pe hami disuru mana mambahen pasahaton. Nah, mewakili ma i sian hulahula. Jadi na roha nami mudah-mudahan Tuhan memberkati, akan digunakan untuk apa saja. Barangkali ini nanti akan disertai dengan doa. Kami percaya Tuhan akan memenuhi dan memberkati. Jadi songon i ma ate ito, las ma roham, hupasahat ma. Jadi songon i ma ate. Jadi ala naung disepakati di jabu nami bulan depan, kira-kira tanggal 2 deh, tanggal 2 Juni, mudah-mudahan semuanya berjalan lancar, Tuhan memberkati, Tuhan menolong kita. Tarlumobi di hamu yang belum pernah ke rumah kami. Jadi, nonok do di Cimahi. Porosnya itu namanya Jalan Gatot Subroto. Kalau ada pesawat di situ, ya belok kiri. Lapangan. Jadi, nggak di sekitar situ lah. Ya. Gimana deh? Poros meditasi. Jadi, mauliate ma tutu tadok ala nunga dipasahat punguanta tu halak abang uang arisan ate. Sai hepeng na marguna do hepengmuna, mamalo hamu mamangke. Alai porlu pabotohonon tu punguanta, molo jumlahta na bulan sebelumna 32. Kebetulan na marboru Girsang pinda tu Dayeuhkolot. Jadi mundur ma halak i. Jadi di hita naung manarik sampe tu palimahon be ate, Pak Wanto? Palimahon ate. Palimahon. Ba, tapaulak ma tu kas sada. Ba, songon i ma jolo songon boaboa tu punguanta ate. Jadi jumlahta 31 ma nuaeng. Jadi on pe ba pinasahat ma tu hamu boru bere ni punguan on. Janji bulan depan mau. Baru, oke. Songon na masih lima pergi suara. Enggak lah, adik-adik aja lah. Oke lah. Baiklah kalau begitu, pertama-tama kita mengucap syukur kepada Tuhan atas berkat dan pimpinannya. Kita boleh dikumpulkan di rumah yang diberkati Tuhan ini dengan keadaan sukacita, tidak kurang suatu apa pun. Terima kasih kepada hula-hula kami, eda-eda kami yang sudah memberikan waktu kepada kami, dan juga kepada eda, ya, Amang Bao dengan eda. Kita mengucap syukur kepada Tuhan dan kami merasa senang. Waktu kami datang, langsung disambut dengan tangan terbuka, dengan ramah. Kami sangat bersukacita, kami sangat bersyukur kepada Tuhan dan kepada keluarga. Apalagi dengan makanan yang begitu lezat, yang begitu nikmat, sampai habis. Ya, terima kasih. Mudah-mudahan Tuhan memberikan berkat yang berlimpah lagi kepada keluarga, sehingga pada hari-hari yang akan datang, kita bisa berkumpul lagi, dijamu dengan begitu nikmat lagi, dan segala rencana-rencana yang sudah direncanakan keluarga ini dapat berjalan dengan baik, diberkati oleh Tuhan. Arisan yang sudah diterima itu adalah uang eda Amang Bao. Mudah-mudahan itu dapat dipergunakan dengan baik sesuai dengan yang direncanakan dan diberkati oleh Tuhan. Rencana akan menikahkan anak, kiranya itu dapat berjalan dengan baik, dan segala rencana adat yang sudah direncanakan itu boleh diberkati oleh Tuhan. Terima kasih kepada Amang Bao dan eda yang sudah memberikan tempat, memberikan makanan yang begitu baik. Mudah-mudahan rezeki lebih ditambahkan sehingga keluarga dapat menerima berkat-berkat yang limpah dari sorga. Dan itulah mungkin yang bisa saya sampaikan. Mungkin bisa disampaikan oleh, ditambahkan oleh kakak-kakak dan eda-eda di sini. Terima kasih. Nang eda tentu sih. Itu. Jadi mangkatai hita. Mauliate ma tutu, parjolo tapasahat tu Amanta Debata. Asi dohot holong ni rohana na mangiring-iring hita. Diiring-iring hita sian tonga ni bagasta, sahat hita di bagasan on lae, di bagasan hasehaton. Ima na tapamasa arisan ni hita tu Ardingo sian sabulan. Di penyambutmuna, dirasahon hami do, tung mansai las do rohamuna, memiu hami do mansai arisanmuna. Jadi sian dia ma tong diparrohahon Tuhan i tu joloan ni ari on, burju ni rohamuna i, maradophon hami do mansai arisanmuna ate. Lae, jadi nangkiningan boni ni arisan naung pinasahat ni punguanta tu hamuna. Mamboto hamu lae, mardomu ala nunga ro torsa-torsa i na di bulan-bulan na salpu, di naeng pangoli anak sian tonga ni punguanta, ima marhitehon sian tonga ni bagas on, sai anggiat ma tong tangiang nami, pangidoanta tu Amanta Debata, sai anggiat ma di na laho manomu-nomu halalas ni roha hita, dipadao Tuhan ma tong angka abat-abat. Sai tu hadengganon ma ro tu joloan ni ari on. Jadi ima jo tarsongon na boi na hupasahat apala di tingki on. On pe hupasahat ma on mardongan mauliate bagi tamba dongan. Jadi mauliate ma tutu. Dua tabon rejo sahalak mandukung. Hami dipaksa dua halak. Iya. Tapi nian angka punguan ni bapakmuna do ni anu. Jadi punguan ni ma jo tutu. Jadi mauliate ma tutu di punguanta. Di boha dohononku molo tu Simalaha nungaeng. Boru nungku molo sian hami na marpada nungaeng marmangboru do au. Alai ndang boi boanonku i, ala arisan ni ibotongku do. Jadi, di molo ibotongku, ndang boi dohononku tu marmangboru kan. Lae do kan? Jadi songon i ma nang diboto nami dohot di lae nami. Ala hamu ma dapotan ni arisan ni hulahulanta sonari. Ndang pola hurang sidohononku ba. Annon dibuat hulahulanta tamiangna, manang na tu dia pe pengkonmuna i, sai Tuhanta ma na mangajarijari hamu. Sai dumenggan ma pangkohononmuna bona ni arsanta i. Jadi songon i ma nang sipanganon na pinasahat nimuna tu hami, adong hata ni situatua na mandokkon, bagot na marhauton na ibagasan di robean. Horas ma hami na mangan, tu ganda ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Songon i ma muse di amang pandita, molo ro nangkin amang pandita nangkin di las roha. Nga piga bulan hami muse mambege firman Tuhan tu tulang. Ala ndang adong be songon didokkon tulang nangkin, angka tulang naposo on, hurang barani be nga mancaru tu sintua nian. Jadi, holan tulang do be na masa i, adong do sahalak mangganti tulang, nga hurang aktif be. Jadi sonari masuk tu tulang, molo di tua dope hahipason, kete ma bang, ro ma tulang. Asa songon na minar do ni angka punguanta on, molo ro tulang. Adong do di hami angka simangan, angka naposo on, sedangkan na matua boi ro, apalagi ma hami naposo, i do masuk tu tulang. Di tua ma tong hahipason, boi muse mangalean na firman Tuhan tu angka punguanta tu ari na adong dison. Jadi, songon i ma nang di na mulak nang tong, di hamu angka hulahula nami, sai Tuhanta ma na mandongani hami. Songon i ma nang hamu dipasahat tu ganup jabuta marsadasada, pinasahat ma. Ini ma ate. Jadi, i ma sian hami, sian boru, bere, ibebere, las ma rohamuna manjalo angka hata na hupasahat. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu boru bere ni punguan on. Jadi, ala na i do, lae si Hopil do nangkin holan roha ba ngoni inna. Songon na semangat i ma. Semangat, iya. Jadi au pe sampe hu-SMS do langsung muse na pribadi nang tu grup be. Ai ingkon ro do ho abang ba. Ai di BPR do, boi do si parkir dingku. Ala tong do songon didok na i, nga sihol roha. Jadi, sai anggiat ma tutu dilehon Tuhanta hahipason di abang ate. Asa boi, ai holan hona ma penasehat di punguan on. Jadi, las roha molo dung ro natuatua i. Jadi, mauliate ma tutu di punguanta. Jadi, on pe disahat ma tu hita na mardongan tubu. Alai pangkataion on parjolo ma dipasahat hami tu hamu paniaran. Marsiaturan ma hamu. Sude ma hamu, alai sada mandok hata. Boi do sude mandokkon. Tarida hamu. Dipoto, dipoto. Secara langsung, secara langsung dong. Era marsialusalusan hamu, adap-adapan. Sayembara. Sayembara. Nah, baen hamu ma. Omak tua. Ina, omak tua ma wasit na san ni tonga-tonga ni. Pas, pas. Nah, itu na marendro lagi deh. Martak ma omak tua ni. Unang hamu sai marsituduan. Baen, baen, baen boru siahaan i, seno. Babaen ma. Parjolo ma tutu mandok mauliate ma hita tu Tuhan i, ala denggan ni basana boi tutu taparushon arisanta. Jala tabaen sian sabulan, i ma arisan ni ompunta Tuaringo na adong di Bandung, humaliang na di Malang. Hami sian punguan Tuaringo, mauliate di halak kakak. Jadi, Boleh dong. Jadi, molo bega. Lupa. Di penyambutanmuna tutu, tulangku dison, tung diingathon tutu bonimuna tung manjangkon hami, nang pe keadaan cuaca udan, ringgas ro sude, jadi digihimuna ma di arisan on tutu. Ai godang do arisan sepata, lak pe aha, cuaca, atau pe na so. Jadi, Mandai, tingkas di Tuhan, pemerintah mandok mauliate tu Tuhan i. Sipanganon nangkaning na rajinmuna, na pangan hami, gabe hahipason ma i tu pamatangta, angka na marsahat, gabe marsahat na mangan tu sipanganon na i parademuna i. Mudah-mudahan di angka taon-taon mendatang, boi muse na, baenonmuna tu tulangmuna sipanganon na mahasian i. Jadi, boi ni arisan nangkaning na jalang angka, nunga direncanahonku jauh-jauh hari manang na tu dia, ala adong tutu rencana ni anakta ro mangoli, manambah-nambah baik. Ya, mudah-mudahan sude angka rencana ni adat naung dipilih hamuna, naung direncanahonmuna, Tuhanta ma campur tangan pas di hari H. Mudah-mudahan sude angka cuaca, ya, na denggan, angka tongtong na laho ro, tong sude pasti pasahat di taon i, marlas ni roha di sudena. Jadi, mulak di hami na sian bagas ni muna on, tong ma Tuhanta mandongani hami di dalan, pajumpang do angka keluarga di bagasan hahipason, songon i halak keluarga ni angka anak pe dison, dos di bagasan hahipason. Songon i ma. Masih ada hata ma hamu? Pahutu hamu ma. Jadi, on pe sahat ma tu hita, marsiaturan ma. Be, sip do ho. Jadi, mulai teman-teman tu protokol, protokol tadi. Jadi, parjolo sahali, tong do dohonon muse, mandok mauliate tu Tuhanta Debata, anggo hita marpungu dison, i ma pomparan ni ompunta, Tuan Reno, si Mahi, Bandung Barat. Sebelum au mangkatahon mengenai arisan, tong do dohononku mandok mauliate tu punguanta, i ma ro do punguanta mandok mangapuli tu tonga-tonga bagas nami. I ma na hari Senin tanggal 29 bulan 4. Jadi, nang pe piga halak itu bukan atas nama perorangan, tapi itu atas nama punguan. Jadi, mansai las do roha nami, boi punguanta ro tu bagas nami mangapuli dohot marlas ni roha ma dohonon, alana saur matua do inong na hinan di parlaona. Di sela i ma, mauliate ma di punguanta. Jadi taringot tu di acara sebelah sadari on, memang molo binereng cuaca begitu sangat tidak bagus. Alai dison hita, boi hita marpungu dison. Pomparan ni Tuan Ringo, Cimahi, KBB, boru, bere, ibebere, di tonga-tonga, di bagas ni amangboru nami, namboru nami. Begitu rame, boi dohonon sampai 3/4 na ro. Artinya bahwa punguan ini telah menjadi sebuah tempat wadah bagi kita pomparan Tuan Ringo, se-Cimahi KBB, untuk saling bersukacita, saling berbagi, saling, ya, semuanya lah. Jadi, di bagasan dame sian Tuhanta Jesus Kristus marhite Roh Kudus. Jadi, ba, mauliate ma di hamu amangboru namboru, nga ijamu hamu hami, hula-hulamuna, tulangmuna, songon i nang paribanmuna, na ro tu bagasmuna on, begitu. Bersukacita, alai kan sude hubereng hamu do na margumo-gumo, berarti ba sangat menghormati tulang do hamu hape, mauliate ma. Jadi, ya, jadi, ba, ne pambahenanmuna tu hami, dohot sude nang paribanmuna, biarlah Tuhan kita yang membalas lebih, selebihnya. Angka sude angka pangkataion, dohot sude angka hiburan na adong di bagasmuna on, itu salah satu berkat juga untuk kita semuanya. Sipanganon siinumon, naung diparade hamu, isi do daina, isi do sirana. Tabo do allang hami, bosur rohana. Jadi mulak pe hami sian on tidak kelaparan. Nah, artinya kami senang, parjabu senang, semua senang, kan senang. Jadi taringot tu boi na arisan. Nunga be dipasahat punguan nangkaning boi na arisan. Boi nangkaning kan naeng pangoli na tu ne. Iya. Naeng marpesta inna hita. Mungkin ndang holan amangboru marlas ni roha. Hami pe marlas ni roha do mambege di pesta on. Jadi sai jadi ma pestanta i, dengan penuh dengan kebahagiaan tong, diberkati Tuhan. Jadi hami pe mendukung. martungtung do disi. Jadi semoga lancar ma sude namboru ate. Manang tu dia pe namboru, namboru, boru sadi. Porsea do hami, na denggan do dibaen hamuna. Alana marhite tangiang do i, marhite sude ma isi marhite. Jadi ima dari waktu sian ba. Jadi na marsian tu hami sian on. Hami pe pulang dengan tenang, udah bisa gerak, hamu pe nang tinggal hami di bagasan on. Dengan sukacita. Ima hata sian hami. Hamu pe manambai? Jadi, sada silompa ubi, sada dua silompa gadong ba ate. Sada pe hita na pasahathon hata, nang sude ma hita pasahathon ate. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta. Ala naung simpul do sian hita, sian boru bere dohot sian hami na mardongan tubu mardongan hata. Sai anggiat ma tutu Tuhanta na pasahathon i tu keluarga ni abang dison ate. Jadi, renungan ma sian abang ate. Apa do tu? Iya. Jadi, on pe ba, dipasahat hami ma pangampuon tu hamuna. Mana berbeda ya, Bu? Jadi do tutu, di punguan ni hamu tulang, marhulahula do hita mandok mauliate tu Amanta Debata, ala denggan ni asi-asi nang songon i holongna, tarlumobi ma di partingkian on, di na manjabui hami arisan ni hamuna tulang, Tuan Ringo. Wah, singkat ni tutu, songon hami sakeluarga, manghamauliatehon do di haradeon ni rohamuna, masipadohot hita laho pargumulgumulhon, laho padengganhon punguan ni ompunta Tuan Ringo. Mauliate ma di hamu, tung pe kurang lobi di panjalo nami, penyambut nami, na songon i dope tolap ni pangalaho nami. Singkat ni muse, mangharap do roha tu ari-ari naeng ro, boi dipamuat hami songon panjalo nami di hamu angka datulang, nang tulang, nang songon i angka lae dohot besan niba. Marhulahula do pasahathon mauliate tu Amanta Debata, songon hami tutu na manjabui, mariaia roha nami. Alana di hatoropon ni na sipardohot di arisan on, tarida do i holongmuna maribebere tu hami. Marpangidoan tu Tuhan, sai siganjang umur ma hamu, dilehon hasehaton nang songon i holong, tarlumobi na hamu na marhahamaranggi, marboru, marbere, tarlumobi ma songon tu hami ibeberemu. Sude on holan manghamauliatehon do dongan ni tangiang pangidoanta di ngolungolunta, pribadi lepas pribadi, keluarganta, tung songon i ma burju ni Tuhan i, dilehon do tu hita dame na sumurung sian Tuhanta i on, singkat ni ulaonta, profesi, lepas pribadi, aha na taula, ba, sai dipasupasu Tuhan ma, asa boi manghatindanghon lam mambungaran punguan ni hamu tulang na adong Cimahi dohot Padalarang. Mauliate ma tulang, santabi, songon na ganjang pe hatangkon, nga i do beremu on nangkin. Pokok do mandok hata, jadi hupapungu ma sude na i rohana ate. Jadi, i do tutu, songon hepeng arisan. Songon pangidoan mardongan tangiang tu Tuhan, pos do roha nami, tangi do Tuhan i, marhapeahan, aha na laho, na nisita-sita ni roha nami, tupa ma i on tutu, songon pangidoanmuna i on. Na pos do roha, tiroan ni Tuhan i do hami, songon i, halalas, basabasa, na nilehon ni Tuhan tu hami, di bulan-bulan on. Dipatupa hami do, diulahon hami do, nyo, songon pahompumu, na margoar Mangaratua Malau, dapot rongkap imana. Jadi asi roha ni Tuhan, mardongan tangiang pangidoan nami tu hamu, gomos, asa aha hinaborat ni pingkiran nami, loja ni daging nang songon i pingkiran, asa tong dame na sumurung i ma mian di roha nami, Asa aha na sitita-tita ni rohanami boi tolhas dohot halalas, nang songon i tarpasu-pasu ma pahompumuna on dohot rongkapna, boru Tumorang do na laho dongan saripena. Wah, mantap. Jadi songon boa-boa tutu tu hamu tulang, sude hamu. Partungkolan i tanggal 11 do bulan on, i ma di gereja GKPI. Jala manguduti do muse laho mambahen somba, mangkatahon utang, manunggui utang tu marga Situmorang di gedung serbaguna HKBP Lura do bahenon hata parsinamotan. Jadi asa didok pe songon i tulang, so piga-piga pe hamu misalna mardongan undangan annon di partungkolan i, tangi hamu, tinggil hamu, ingkon sipardohot nama hita sudena. Asa nidok songon i tulang mardongan undangan, ala terbatas do inganan aula ni HKBP. Alai molo las do rohanta, las rohamu, lam las do rohanami. Jadi sipardohot ma hita sude di arisanta punguan Tuan Ringo, di hamulian na Padalarang. Jadi molo songon undangan pe annon, pinasahat ma tu hamu. Ingkon sude do ro, ai undang hami do sude. Alana ulaon di bola nama do hami. Jadi molo Situmorang on sian Binjai do. Alai angka keluarga, jadi molo na mangamai mungkin ditanda hamu Situmorang Parciberem. Siahaan. Jadi nga mabalu Situmorang on. Boru Siahaan. Jadi alai nang i parjolo di Jotuba. Jadi apalai ma sisolhot ni na laho besan nami marga Situmorang, Situmorang Pande. Jadi harap do roha nami, lam boi di hamu ke tulang pengurus Situmorang, wah, mauliate ma hinatorop ni hita. Wah, molo tung pe sahat, wah, holan hamu tulang Tuan Ringo pe undangan on, di hamauliateon roha ni tulang ma ate. Jadi on pe tu pengurus, tu ketua, pinasahat ma ate undangan on, asa sadeba hona baen do goarna. Undangan tu. Jadi masuk do ison Simalau, alai malah ndang aha, langsung ma annon hami, alana hami na marhahamaranggi. Jadi santabi, balas ma rohanta manjaha undangan on, jala ingkon ringkot roha nami hadir ma hita sude. Jadi, on ma aha ni tu punguan, on ma aha ni martumpol ate. Jadi, on ma aha ni martumpol ate. Jadi, manguduti pangkataionta tutu, mandok mauliate hami, sahali nari, boan hamu di bagasan tangiangmu, tarlumobi di pahompumuna on. Jadi disangahon ibana do, dilehon ibana do rohana, ingkon pajumpa ahu dohot ompung. Jadi partingkian on asa itanda do. Alana cerita punya cerita, sai sunggul-sunggul do hami. Alana boha? Ompung boruna. Hamu da tulang i do, siringo-ringo do. Jadi asa itanda do, songon dia do. Molo cerita do langsung, molo tang di, nyata dibereng, mungkin pembendaharaan ingot-ingot mungkin berkurang. Alai alana itanda dibereng hamu, songon on ma pe torop ni punguan ni ompung i sian Tuan Ringo. Atar songon i do nuaeng. Jadi sahali nari, gomos pangidoan nami, boan hamu ma di bagasan tangiang, aha pe hinaborat ni pikiran ni pahompumuna on, ba, sai lam dipadao ma pikiran-pikiran na so di halomoan ni rohana. Jadi kesehatan pe, ba, dohot di parkarejoanna pe, ba, sai boi aturonna, ba, boi ma na mangalehon waktu dohot mangulahon ulaon na laho siulahonon nami, i ma tanggal 25 pesta bujur i. Sahali nari, holan mardongan hata mauliate do dohonon nami tu hamu. Botima, on pe pinasahat ma tu hamu muse. Jadi mauliate ma tutu tadok tu punguanta, ala di bagasan borngin on nunga simpul be sude pangkataionta, sai anggiat ma tutu Tuhanta tongtong na maringanan di rohanta be ate. Jadi songon nangkin nunga didokkon abangan, naeng ulaon martumpol tanggal 11, alai ulaon unjuk tanggal 25 di gedung dia do. gedungna? Unjuk. Arhanud. Oh, di Arhanud Pasar Antri. Iya. Oh, jadi Pasar Antri, Pasar Antri. Na di Pasar Antri on do gedungna. Jadi harap roha tu punguanta asa hita, alana sude do hita dapot undangan. Jadi annon jolo sae ma ditutup abang pandita, baru hubagihon ate. Songon i ma jo, mauliate ma di punguanta. On pe, ba, pinasahat ma tu abang pandita, ba, renungan singkat.